Tere, lugupeetud publik, austatud komisjon. Minu nimi on Mihkel Pindus, tulen Tartu Ülikoolist arstiteaduskonnast ja olen seal doktorant. Ja tänane ettekanne siis räägib osakestest Tartu linna õhus 2 erineval aastal. Ja isegi kui osakesed jäävad allapoole kehtestatud piirväärtusi, on siiski ka mõnel inimesel tervisemõju avaldunud ja seda me siis püüamegi näidata. Järgnevalt siis, mida me nimetame osakesteks, et mida me täpselt uurime. Osakesed oma olemuselt on suurus mikromeetrites, ehk siis meie uurime osakesi, mis jäävad väiksemad kui 10 mikromeetrit ja siis ka väiksemad kui 2,5 mikromeetrit. Ja koosnevad siis tahkest ja vedelast komponendist ja seovad siis endaga lisaks tahkele komponendile ka mitmeid raskmetalle, orgaanilisi ühendeid ja mitmeid teisi. Ja just siin tervisemõjude seisukohast on palju just uuritud siis osakesi, mis jäävadki siis allapoole 10 mikromeetrit. Et siin just võrdlus ka juuksekarva ja liivateraga, et need on nii väiksed, et me oma silmaga neid ei näe, aga meie õhus siis nad eksisteerivad. Ja kuidas nad meie tervisele siis mõju avaldavad? Et me kõik hingame igapäevaselt õhku sisse ja nad sisenevad siis meie hingamisteede kaudu ja mida väiksem siis osakene on, seda sügavam hingamisteedest seda ka satub. Ehk siin, kui osakesed juba siin 1 mikromeeter väiksemad, siis satuvad kopsa-alveoolide kaudu meie vereringesse, kus siis ka põhjustavad mitmed põletikulisi protsesse. Ja kui on siin ka nanomõõtu osakesed, siis ka sisenevad meie närvisüsteemi ja siis on ka leitud nende sisaldust ajus näiteks. Kus siis Tartu linnas täpsemalt võiks need suuremad osakeste allikad välisõhku sattuda. Et on siis liiklus ja ka kodune siis olmekütmine. Et kui palju siis kumb allikas nagu olulisem on, sõltub täiesti piirkonnast, et just siin näiteks võttes Karlova piirkonna on just siin ahikütte domineerib, aga kui kesklinna piirkond, siis just siis liiklus on see suurem osakeste tekitaja. Kuidas me uuringut läbi viisime? Et meil oli vaja teada inimesi, kellele on siis küsitud erinevad siis tervisekaebused. Et selleks siis oli läbi viidud postiküsitlus nimeks siis hingamisteede tervis 2 erineval uuringu aastal. Ja selleks, et siis saada teada palju siis, kui suur on osakese sisaldus välisõhus, tuli siis ka modelleerida. Ja selleks siis me 2 fraktsioonis modelleerisime, liikluse puhul siis väiksemad 10 mikromeetrit ja ahikütte puhul siis väiksemad kui 2,5 mikromeetrit. Ja kuna meil oli ka teada siis küsitletute elukoht, siis me saime siduda ka osakeste väärtuse inimeste elukohaga. Ja valisime siis sellised hingamisteede kaebused, nagu siin loetletud on, ja pluss siis südame- ja veresoonkonna haigustest, siis just üldised südamehaigused ja siis ka kõrgvererõhutõbi. Ja ei saa ka üle ilma statistikata, ehk siis kuidas me näitame ära, et on seos tervise ja osakeste sisalduse vahel, et palju just kasutatakse tervisemõju uuringutes just sellist analüüsi nagu logistiline regressioon analüüs ja mille tulemuseks siis on šansside suhe, inglise keeles odds ratio. Ja siin on ka näide, kuidas on seda arvutatud. Ehk siis võrreldakse oma olemust, võrreldakse 2 gruppi. Ehk siis grupp, kes on siis eksponeeritud kõrge õhusaaste tasemele ja võrreldes siis nendega, kes on siis eksponeeritud madalale tasemele. Ja kuna ka õhusaaste on ainuke põhjus, mis siis neid tervisekaebusi põhjustab, et on ka mitmeid teisi tegureid, nagu siis sugu, vanus, kõrge kehamassiindeks, suitsetamine, siis tuleb ka nendele mudelit vastavalt kohandada, et siis vähendada nende kaasavat mõju. Jõuame siis tulemuste juurde, et milline oli siis olukord Tartu linnas 15 aastat tagasi ja siin just lähiminevikus. Et siin selgesti tumedama punase värviga eristab siis Karlova piirkond ja Tammelinn, kus on domineeriv ahiküte. Ja joonisele ka kantud siis ka köhaga inimesed, kellega me siis saime statistiliselt olulise seose.
Näete, et need kaardid on üsna võrdsed, me ei saanud 2000 aastal head modelleerimistulemust ja tuli kasutada siis 2012 aasta modelleerimisandmeid ka 2000 aasta puhul. Nii, aga vaatame, kuidas siis liiklusega olukord oli. Et siin eristub selgesti suured magistraalid, just siin kesklinn, Riia maantee, Sõpruse sild. Ja siin on ka nüüd selgelt näha trend, et autode arv on kasvanud ja just siis on kasvamine toimunud just siin äärelinna piirkonnas ja seega ka siis osakese sisaldused välisõhust tõusnud. Ja siin puhul saime siis olulise seose südamehaigustega, et siin on ka need kaardil just näidatud. Et kus meie asume siis siin, kus on Maakera, Lõunakeskus ja Tartu Kaubamaja, et siin keskline liiklussõlm on üks koht, kus siis transport väga hästi mõjutab. Siin siis tulemused joonisena, et võrrelduna siis 2 erinevat aastat ja leidsime siis just siin kütmise puhul, et nendel, kellel oli esines köha ja elasid siis kõrgema osakese sisaldusega piirkonnas, oli siis 23% suurem tõenäosus, et neil köha tekkis. Ja mis ka huvitav oli, et siin olmekütmise puhul siis oli mõju rohkem siis hingamisteede haigustele. Ja kui vaadata, mis toimus liikluse puhul, siis suurem šanss südamehaiguste tekkeks oli koguni siis 50% kõrgem. Muidugi see protsent võis mõjutatud olla, et meil oli üsna vähe juhte ja kuna tegu oli 2011 aastaga ja me uurisime samu inimesi, siis ka vastajate oluline vähenemine, siis oli see ka, ma arvan, põhjuseks, kuid siiski ta näitab isegi väga hästi ära. Mida võime siis järeldada, et kuidas siis Tartus tõesti olukord on? Et Eestis, nagu kogu Eestis, et välisõhuga on olukord üldiselt hea, et meil sisaduste ületamisi on vähe, just siin pigem siis kevadel siin teetolmuperiood, see õietolmuperiood. Ja kuigi me ei saanud ka seost mõlemal uuringu aastal, et me ei saa täpselt lihtsalt väita, et see uus aasta nüüd see ainuke või kindel põhjus oli, et siiski ka madalamatel sisaldustel ta seose andis, et võib siis ka eeldada, et mingi neil tervisemõju ikkagi on. Väga hästi on see välja tulnud just nendes piirkondades, kus on väga kõrge õhusaasted, siis on nagu otse väga hästi seostatud tervisemõju tekkega, on kohe mõju on akuutne. Kuid väikeste sisalduste puhul siis on nii-öelda mõju peab olema pikaajaline, ehk siis see kokkupuude. Ja aga ei ole, inimesed on ka erinevad, ütleme tundlikud inimeste grupid, siin lapsed, vanurid, krooniliste haigustega inimesed, et nendel on siis ka avaldab tervisemõju tavaliselt varem. Ja mida me saame kõik oma hingata välisõhu jaoks ära teha, vaadata üle oma ahjud, kütteseadmed, et siis toimuks nagu efektiivne põlemine, et siis kui kütad vana ahjuga ja ahi sul ei ole korras, ajab vingugaasi ja võitsu sisse, et siis on see ahi nagu korrast ära ja siis on ka näha, et kui korstnast must suits tõuseb, et see ei ole ka päris õige. Et ideaalne, et suits on ka siis väga läbivaiste või väga õrnalt näed, et see suits tõuseb, et siis on nagu ahi kütteseade korras. Ja mida me siis nii-öelda oma igapäevase autoliikluse puhul teha saame, isegi kui autot ei ole, me saame valida omal teise marsruudi, kus me kõnnime, ehk siis hoida võimalusel eemale suurtest magistraalidest, kus siis tipptundide ajal on suur liikluskoormus. Ja ehk siis, mida me veel põhimõtteliselt saaksime ära teha, on just, et jätkata samas vaimus, ehk siis, et Eesti on ilusti täitnud just seadusandlusest tulevaid norme just õhusaasta puhul ja ka jätkuvalt siis liiguksime selles suunas, et õhusaastet vähendada. Ja muidugi väga hea on ka teostada välismõõtmisi, ehk Tartu puhul on meil kahjuks ainult üks ERE-jaam, mille abil modelleerimistulemusi kuvada, et tulevikus näiteks ka teostada ülelinnalised mõõtmised, siis saame ka täpsema pildi sellest, kuidas tegelik olukord on.
jagasin ka tänusõnad minu doktoritöö juhendajatele, doktor Hans Orru ja doktor Rain Jõgi, kes siis selle uuringu läbiviimisel olid tegevad ning ka modelleerimiste teostajad Marko Koosik ja Marek Maasikmets. Tänan teid kuulamast, et see on minu poolt kõik ja olen oodatud teie küsimustele. Aitäh Mihklile ettekande eest ja kõigepealt küsin jälle komisjoni käest küsimusi, kommentaare. Aitäh sulle ettekande eest. Et mul kõigepealt on küsimus nende 2 aastal läbi viidud postiküsitluse kohta, et kas need inimesed, kes olid mõlemal küsitlusel samad või erinevad? Jah, need olid samad inimesed, ehk siis kuna vastajate protsent ja osalejate protsent vähenes, ehk siis ütleme 2000 aastal oli siin 250 inimest ja juba siin 2012 siin ütleme 800 inimest, kes siin vastas, et nad on samad inimesed, kuid mitte kõik. Aga kui suur üldse see nii-öelda vastamise protsent oli, et palju te saatsid küsitlusi laiali ja palju te üldse tagasisidet saite? Vastamise protsent jäi sinna kuskil 60 piirimaile, 60-70 vahel, et tavaliselt esimeses voorus saadaksegi siin 50 ja natuke peale tagasi ja siis tuleb teine voor, kus meil nopitakse, järelnope tehakse. Palun. Küsin ka ühe küsimuse. Et kas mõõtmistulemusi võiks mõjutada ka aastaaeg, et millal need täpselt tehti, võib-olla paned tähele? Just, et siin just lähiajal siin 2012 tulemus tehti just siin jaanuaris, kus see ka põhimõtteliselt domineeriski, on see nii-öelda inimestel ahikütmine, olmekütmine, aga oleks modelleeritud siin kevadel, siis oleks just tänavatel see teetolme löönud siis nii-öelda väärtused üles, et kindlasti see mõjutab, et me peame valima, me üritame küll näidata siin aasta keskmist, et enamasti ka näidatakse, et põhimõtteliselt üldistada siis tervel aastal see näit. Aga jaa, et mõjutab kindlasti. Küsin sama küsimuse, et milline oleks sinu üks ettepanek, selline rakendustik ja kellele see oleks sobitud? Pigem sellised uuringud just siis pigem võiks nagu tähelepanu pöörata just siis meie kohalike omavalitsuste inimestele. Ehk siis, kui on näha, et ikkagi just siin planeerimise seisukohalt, et kui on ikkagi näha, et see tihe liiklus läheb siin ainult kesklinnast läbi, et võib-olla siis mõelda ümber teised alternatiivsed marsruudid, kus siis ka liiklust suunata, tajutada seda õhusaastet ja seda üldist ala, ehk siis need autosid. Ja siin ka just siin ahikütte puhul ehk siis ka võimalus, näiteks tuletõrje teeb võib-olla siin kontrolli, oleks isegi vaadata inimeste küttekooded üle, et inimesed väga ei teadvusta, siin on vanad nii-öelda, kas näiteks nõukogudeaegsed ahjutüübid, et need ei ole nagu kõige efektiivsemad just põlemise mõttes. Et siin just siin Eesti Keskkonnauuringute Keskus just teeb oma ahjulaboris katseid, mõni vist Eesti Segosoonis nägi, et seal näidatakse väga hästi ära, et on uued eurotüüpi ahjud, mis on nagu väga efektiivsed ja ma loodan, leiavad kasutust ka. Aitäh komisjonile, ma saan aru, et rohkem ei ole küsimusi. Aga kas on publiku seast veel küsimusi? Seal üleval näen, kohe tuleb mikrofon ka. Märtsikuus tehakse Bitcoini konverents lahti jälle, see on analüütilise keemia konverents. Ja selle viimase 3 aasta statistika ja andmete põhjal tuleb välja, et ei ole olemas niisuguse asja nagu lubatud minimaalsed kogused ja teil on kirjas siin kuskil piirväärtused. Kas te saate ka tuulida edaspidiseks selle piirväärtuste olemasolul, kas see Bitcoini konverents, analüütilise keemia konverents lubab neid väärtusi üldse üle ja kuna nad viimasel ajal ütlevad, et ei tohi mitte mingisugused lubatud kogused olla üldse absoluutselt. See on viimase 3 aasta nagu uudis. Aitäh. Et need piirväärtused, mida ma siia ka kuvasin, ma ei too need numbrid küll välja, need on see Eesti seadusandlusest, välisõhukaitse seadusest välja võetud. Ehk siis, et jälgitakse ka siin reaalajas Eesti suuremas linnas ka nende osakeste nii-öelda ja siis ka muude õhusaaste komponentide sisaldust ja siis on ka kui piirväärtuste ületamine, et on teatud kindel arv ületamise kordi, mida võib siis kalendriaastas läbi viia. Et ma teie küsimusele natukene võib-olla saate üle täpsustada oma küsimuse. Aitäh. Kas on veel küsimusi publiku hulgast? Paistab, et ei ole rohkem küsimusi, siis ma tänan veel kord ettekande eest. Aitäh.